Fel athro, rydw I wedi ymrwymo'n bersonol I sicrhau y canlyniadau gorau ar gyfer y plant sydd yn fy ngofal I. Ni ddylai cosb corfforol byth yn fod yn ffordd I ddisgyblu plentyn. Mae gan pob plentyn yr hawl I fod yn ddiogel, I cael ei ymddiffyn, rhag niwed a rhag cael ei brifo. Mae cael rieni ddeall effaith ei ymddygiad yn allweddol. Mae plant yn hoffi cysondeb, mae taro naill yn dda neu'n ddrwg a lle ddim fod y ddau. Os mae mam a dad yn nhw I wneud neu rhywun sy'n nhw gofalu amdanyn nhw yn y tŷ, rhaid I fod yn iawn. Ac wedyn gallen nhw daro eraill yn yr ysgol, plentyn neu staff. Ond dwi ddim yn iawn, gallwch chi byth ddweud unrhyw fath o drais yn dderbyniol. Ac I bawb sydd yn gweithio gyda phlant neu rieni, rwy'n falch bydd hi'n gwbl glir cyn bo hir fod cosb gorfforol yn anghyfreithlon yng Nghymru. Plant yw ei aelodau mwyaf agored I niwed yn ein cymdeithas. Mae angen cariad, arweinyddiaeth a disgybliaeth er mwyn iddyn nhw ffynnu. Does dim angen iddyn nhw cael eu taro gyda'r holl gywilydd sy'n gysylltiedig â hynny. A mae cymaint o help I rieni bod nhw'n gallu chwilio am ddewisiadau eraill yn lle cosb gorfforol. A fel proffesiwn, rydym ni'n yma I helpu a chefnogi, nid I feirniadu.